Noomanya nkamaraho na Emily ekikazi obwire bukye. So yaabaho okunkwatira embuzi, okunkwatira embuzi. Naagira nti owaaye, naanyiga next. Hati mpuriire ngu anteereire akeeshongoro, ngu love ngitware ngigarizeyo, kwonka tikirabaasike. Nanga students ku wamuhiire work, yagikora kurungi, yakora yoona yagirabaho watwitima. Because akateera ekyeshongoro kakye katyo, ekyeshongoro kyahitinga. Nja ku wakireebire wagira oti hapana, I can't accept that. Can it happen? Can it happen? Mbaire ningamba na banywani bangye, twareeba Kansara Amoni, twamuheerezaho ebokisi z'amate na n'emicepe ya ebintu ebikugaruramu omuntu mwena amaani. Kandi Kansara Amoni nitukwehanangiriza, noomanya n'abacwezi nabo tokabeesiga. For Mother Nature, lace up your sneakers and join Abahumuza Development Group as they present the Save River Rwizi Marathon 2023. This highly anticipated event will take place on Sunday, July 30th, 2023 at the beautiful Mbarara Golf Course grounds. Are you passionate about sustaining environmental conservation efforts? Then this is the event for you. Join us as we run for a cause and raise awareness for the conservation of the River Rwizi. Our river, our responsibility. To participate, simply purchase a run vest at 20K. Don't miss out on this opportunity to make a difference and show your support for our planet. For sponsorships and more, contact us at 0776 232 422 or 0756 736 836. Save River Rwizi Marathon 2023 is powered by NBS, Taso Butonde, Ministry of Water and Environment, and Mbarara City. Alright, thank you so much my friend who's watching me on Mukiga TV. Nokora eky'amaani buzimazima, twakutangirira nti webare aho kutureebera hoona ahu ori, nokora eky'amaani. My name is DJ Nelson, kandi buzimazima MC Folo niwe ari aha kamera, nyine kuramutsya banywani baitu abari omu mahanga agatari gamwe na gamwe. Mwebare bantu ba Mukama, kandi mwebare kukunda Mukiga TV okugisya aha rurengo orw'empaho orw'eruho. Kandi buzimazima ntatwire obwire buraingwa munonga kuza kugamba ebimpa n'ebimpa, nyine kumanyisa nti Mukiga TV nituba nitukureetera abagyenyi abatari bamwe na bamwe, enshonga ezitari zimwe na zimwe, politics, entertainment, byona noba nobishanga aha Mukiga TV. Nyine kumanyisa nti show egi mpa neterwa omusente bataahi baitu abari babeeta bata Relax Suites and Apartments. Relax Suites and Apartments nibashangwa omu rurembo rwa Mbarara, omuri Katete, waruga aha River Rwizi, aho aharuguru mpaho akapande noona okareeba, yekwata aba Relax Suites and Apartments bakuheereze ebintu birungi, oburaaro burukiriya, ebyokurya, ebyokunywa, DSTV byona biri aho, bakunda eby'emipiira kabisa. Yekwate Relax Suites and Apartments obaase kuba noohuumuramu, enshonga etambure maridadi sana. Nyongyera kukwijutsya nti Abahumuza Development because baine eki barikweta Save River Rwizi. Egyo campaign egyo mpaho neeza kuba eri okwezi 30 omu kwa 7. N'ahabw'ekyo mwije tureebe ngu twasevinga River Rwizi, kandi buzimazima nti Abanyambara abakusinga boona n'aba Western Uganda abakusinga amaizi nibagaiha aha River Rwizi. N'ahabw'ekyo twaba tutasevingire River Rwizi, nituza kurugiramu aho. Twije omu marathon egyo mpaho eraba eri omu kwezi 30 omu July. Kandi enshonga etambure maridadi sana kabisa. Omugyenyi ou twakwetera olunaku rw'eriizooba n'omweshongozi w'amaani omu Burengyerwa-izooba na Uganda okutwariza hamwe, kandi hati ekintu akakiiha ahari Western Uganda yaakiteeka ahari Uganda, hati kandi ahari Uganda akiihireho akitiire aha rurengo rwa East Africa. Ningira very soon na East Africa akiiheho akiteeke ahari country wide, country wide what? Byona. Africa wide. Africa wide kabisa. Na world wide. World wide nikyo ekyo mwana wa maama. Twakutangirira. Niinye naakira. Esebo. Abareebi ba Mukiga TV, mwebare kubayo ogundi omurundi twagaruka twareebana. Mazima mazima. Niinyenda oyeyanjure amaziina gaawe. Amaziina ni CJ Champion, omweshongozi wanyu wa Burengyerwa-izooba, wa East Africa, wa Uganda n'ensi yoona. N'ensi yoona. Yeah, man. Yeah, man. Kiki naye? Ori steady? Tinyine buzibu. Niinyenda baramusye buzimazima. Baramusye abakutureeba eshaaha egi mpaha. Ngu never diss a bad man, a real man. Nakwata mic noteekwa kunura. Let me teach you. Erizooba okimanye ngu ori fake tori mukanuzi. Ori kakye katyo. Ori nk'akashega ya done, aho nimba nabaheza. N'amaani kyekyo mpaho. Mosho baya ngu aramusye abantu. Aho mpaho naye abatandika. Yeah, man. Kwonka ka watandika omu kuyomba kandi watandika omu kuyomba tihaine eki twakozire kakye katyo ori nk'akashega. Nantakwenda kutandikira okwe mpaho nka gye watandikira mpaho. Harimu kuyomba kwona. Niki ekyo? Egyo ni gospel song. Oh, bambi. Yeah, man. Twatandika obwe mpaho. CJ Champion. Egyo mpaho ni gospel song. Yeah. Kakye ori nk'akashega kandi aho mpaho akashega omu bya gospel byijamu bita kandi? Best inspirational message. Hati aho wa inspiring ota omuntu wagira ngu ori nk'akashega? Omuntu wagira ngu ori nk'akashega naza kuhurira yahwamu amaani. Hati aho yaaba eta inspiration shi? Hati ab'okuhurira ekyeshongoro ekyo bagumizemu bakihurire, kirimu message nyingi. Okay. So bakihurikirize kurungi. Kurungi. Bakikyenge. Haza babanze batereera then bakihurikirize, noshanga bakihurira bacurami. Yeah. Kabisa. Alright, CJ Champion niwe twine aha setu olunaku rw'erizooba, nza kugamba enshonga ezitari zimwe na zimwe. Enshonga ei turagambeho of course n'eya kyeshongoro ekyo mpaho, kikwise nikitrendinga hoona social media zoona, kikwise kiri n'omu bantu ahagati nikitambura. Mbwenu ekyeshongoro n'obu kikuteera kikaza aha social media kikatambura okwe mpaho. Kikaruga omu social media kikaza omu bantu. Oshanga ba MC Folo bari omu bushonda nibakigambaho, ba Ronald Baguma nibakigambaho, ebintu nk'ebyo mpaho. So ezo nza kukigambaho, tugambe aha nshonga ya music byona okutwariza hamwe. Yeah. Otherwise, amagara go nigagamba ki nk'iwe omuntu? Tinyine buzibu nyowe. Nindya ninywa, family eri gye. Okay. Music eri gye. Wow. Tihaine ekinkubanja. Very good. Yeah. CJ Champion n'oha? CJ Champion n'omweshongozi wa Burengyerwa Izooba nk'oku naabagambire, ni songwriter, ni producer. Haine n'ebindi ebintu ebi ndikukora online nka online music distribution. Okay. Ab'okwenda kutunga sente omu music yaabo aha internet, nabo nimbayamba. Na n'ebindi, haine ebi ndikumanya nk'ebintu by'oku travelinga, ebintu bya air ticketing, passport, biki biki, noshanga nimbimanya by default. So hariho obu okushanga abamwe nibabireeba nk'ebintu bigumire, nabo mpendera mbayambire. Okay. Konka egyo ti business ei orikureeba ngu nindanga, just ahabw'okuba nibakimanya ngu nimbimanya. Okay. So nimanya ebintu bingi, ninkora ebintu bingi. So niwe ogwe Champion. Yeah. CJ Champion, amaziina genyini? Agaba Ezra. Agaba Ezra. Straight out Kacwampare, Sheema, Greater Bushenyi. Kirimu omu keshongoro ako mpaho, hamwe tokwenda kugamba ebi bakuruga, okagamba Akacwampare. Yeah. Ori omwana wa Sheema? Nyine Akacwampare Bugongi aha base. Mazima. So, omuziki nigutambura guta? Turiyo bingi, Kachina yasyokayo. Kachina n'omu Mukacwampare? Bugongi. Just manya ngu mpaho ekigambo Mukacwampare ngu niho akuruga. Guy Kacwampare. N'omunyabugongi. Omutima gukaguha kugamba akantu ako mpaho omu Kacwampare kenyini ahu wakuriire? Kacwampare kantwire ninkagamba na n'omu kyeshongoro kyangye eki baabandize kunkundiraho, Emboozi y'Abasinzi. Kacwampare karimu really. Ni kirungi ekyo mpaho. So now, omuziki gwo nigutambura guta so far, buri ogumaziremu? Omuziki, mazima nyowe tinkabiire nincomplaininga really. So hati wateera ekyeshongoro okashanga tikikaherize na wiiki, buri omwe naagamba nk'oku waanogamba nyimwazo ndabire aha omuri Mbarara mbiire ndi kakyeka hariyo abantu bingi konka nootambura ngu akashega tukahuriire, akashega kaaba, akashega kikiri n'omu audio. Kandi obwe mbiire niinyenda mbasaasire na video ngireke konka. Kubasaasira busaasizi. So ekyeshongoro Akashega kikwise, title n'Akashega nanga ni Kakye? Ori kakye. Ori kakye. Akashega. Ori kakye akashega. Nkakishohoza nakyeta Ori kakye akashega. So konka abantu baembracinga akashega. So hati buri omwe nakyeta akashega. Akashega. Yeah, man. Ori kakye akashega. Kabisa. Ekyeshongoro ekyo mpaho, nitumanya ngu oine ebyeshongoro bingi, Champion, bingi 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 noyeshongora. Konka ekyeshongoro ekyo mpaho kyongyire kukwata munonga omu babiri abanya-Uganda. Iwe noorowooza n'ahabw'enki kyongyire kubakwata munonga omu babiro? Abantu nibakunda ebintu by'okwegyesa. Hey. Okay. Abantu bakunda ebintu by'okwegyesa. Kandi nawe Champion yagamba, General Badman. Badman from Kachwampare. Niba biine kuhurira. I know. So bariyo nibekunganya mpora mpora, tikyabashomese. Yeah, man. Ni message ki eri omu kyeshongoro ekyo mpaho? Message n'ey'okutereeza munonga abeshongozi biitu, oku biine kutwaza music, oku biine kwetwarana n'omu industry, 'cause music now ni business. Basically ni lessons ez'okubaasa kwegamu kureeba industry egi waaba wagiiziremu noyetwaza ota. Then na n'oku orikubaasa kwega kweshongora. Harimu okweshongora, harimu okurapinga, harimu dancehall, harimu ebintu bingi. Yeah. Na n'okwenjoyinga, okazina. Yeah, man. Tuhemu kakye munonga, because waaba watuteeramu kakye aho, twongyeremu tuherezemu omuntu atakakihuriire abanze kumanya message eryo ekirimu. Never diss a bad man, a real man. Nakwata mic noteekwa kunura. Let me teach you. Erizooba okimanye ngu ori fake tori mukanuzi. Ori kakye katyo, ori nk'akashega kakye katyo. Let me teach you. Ngu tutire hit chart twazitemba iwe waaba otakumanya. Let me teach you, me I try to support you konka iwe otandika kuzarawa. Hurira enshonga ezo, enshonga ezo. Harimu message nyingi. Hati for example, hariho omuntu arikuteera hit, hati noreeba hiine ahi naagizire nti itwe tutiire hit charts twazitemba iwe waaba otakukimanya. So hati nyowe nkanye nkateera Emboozi y'Abasinzi, yaamara emyezi nka 7, 2017, aha chart. Muhara wa Bishop akamara omwaka gwona. Yeah man, big up on yourself. 2018. Kandi tukakishohoza omwaka gukutandika mpaka guhwire, it was the top song. Arasinda Ataahe nkakishohoza hahwaho okwezi kumwe batukinga omu lockdown. Hahwaho emyaka oba n'ebiro ei twamazire omu lockdown, konka na hati Kikyakuze nikitambura. Nikiteera. Reggae Reggae Message nakyo kikateera emyezi yakyo nk'etaano aha chart, na hati abantu nibakikora ki? So omweshongozi ou bakuteera aha Mukiga TV bakimutaayayisa, akatandika kuzimbazimba ngu agiire aha chart, itwe chart guy tuzitiire. Muzitwireho. Okitegeera? I know. So yeah, harimu message nk'egyo. Yeah man. Now, tutakugire kuteera around the bush, kugamba eki mpaha, kugamba eki mpaha, amanya Abakiga nibagamba amazima. Ekyeshongoro ekyo mpaho eky'oyeshongwire, nitureeba harimu lines ez'omweshongozi bakweta Valley Music, bwa lines burimu, kandi na n'ekishushani eki waataireho aha mpaho okateekaho omutwe gwa Valley Music, omweshongozi ogwe mpaho. Omuntu nanda kwebuuza, nari shi nibeebuuza, batwire nibeebuuza, CJ Champion naafa ki na Valley Music? Valley Music niwe president w'obushega omu industry egi eya Burengyerwa Izooba. So nooba oine, aine kurepresentinga emishega mitaahi yeye, akatwara message akagibasya. So nk'okuba nooshomesa nikiba nikyenda waashomesa leader w'abantu, atwara niwe noomanya ngu boona ab'okumukuratira. So na n'abeeshongozi bataahi beye abakubaasa kuba bari omu category nk'egyo boona, boona baine kwega. Yeah man. Ahabw'enki wakwasa ekyeyo okakyozyamu kandi ori kakye kakye kakye, let me teach you, of course nawe akiine omu kyeshongoro, nibakyeta bata? Akiine omu kyeshongoro kyeye, wakwata obugambo obumwe wabwihamu. Hariho omuntu ou orikureeba ngu oine kushomeseza omu rurimi oru arikukyenga kugira ngu message ogimuhikize haihi omu kintu ekyeye arahuke kugitunga. So waaza kwetooroora otooroora oti, naabaasa message obutagitunga. Nkwine. So noomuyamba omuntu yaaba naagamba Orunyankore ekintu okimuteera omu Runyankore. Yaaba naagamba Orujungu okimuteera omu Rujungu. Kugira ngu nka teacher noogira embabazi, I know. Message oyenda ogihikize kimwe ogyorobeze ba students babaase kwega. Ahabw'okuba twagira ngu Valley Music niwe president w'Obushega, nari shi w'Abashega. Aho mpaho nooba otari nk'owamujuma? Hati nooreeba, for example, eki ekyeshongoro, nkagira nti, don't take advice for an insult. Hati omuntu ku araareebe ngu ekyo ni nk'okujuma, naaza kumissinga point, nooshanga na message yaabura kugitunga. Hati abo nabo naaningamba ab'okukihurikiriza bacurami. So bateereire message nibaza kugitunga. Enkoragana yaawe na Valley Music eri eta? Valley ni student wangye. Niwe omushomesa? So ndiyo nimushomesa mpora mpora. Naija kutereera mpora mpora. Naaza kutereera? Yeah. Ni nkaha ahu atatereire? Naaza kutereeza omu music. Ebiro ebi tumutaire n'aha diet kugira ngu abe naarya mpora mpora, afune amagara. Kubanga orugyendo oru oru yaijamu tirwanguhi. Tugizire, mbaire ningamba na banywani bangye, twareeba Kansara Amoni, twamuheerezaho ebokisi z'amate na n'emicepe, ebintu ebikugaruramu omuntu mwena amaani. Kandi Kansara Amoni nitukwehanangiriza, noomanya n'abacwezi nabo tokabeesiga. Kansara Amoni n'omucwezi? Ebintu ebi tutaire aha kugira ngu abe naaheereza omweshongozi weeye, kandi amate atahendera agenywere. Agenywere, omweshongozi akarugiramu aho. So issue n'ey'okugira ngu omweshongozi atereere. So turiyo nitukwatagana na Amoni na team kugira ngu omweshongozi twamutereeza mpora mpora. Kuba nitumwetaaga omu industry, aije tuteere ekintu. Because nikyo naakubuuza nti aga amate agu mumuhaire na byona ebi mukoriire, nk'iwe omukoriire omu burungi nanga? Kandi omuntu naakuheereza ekyokurya naakuhabura noogira ngu yaakikora omu bubi? Haine abakukora ebintu akakikora ati kanfe agakikora. Valley Music nyowe ntwire nimumanya atakahikire n'aha ahu ari. Yeah, so Noomwendeza? Nimwendeza. Waashutama gye nawe, naabaasa kukugira ngu ogwe badman aine one love. Yeah man. Because nitureeba mukwija bamukorera ka challenge omu kyeshongoro kyeye kya Kakye Katyo oba Kakye Katyo, then twija twakureeba mukugiire kuziika omweshongozi owafiire Man Hate muri mwena, twija twakureeba omu press conference muri mwena. Obwo bwona n'okushomesa. Hati kandi twayebuuza, waija wateera ekyeshongoro ni kakye kari nk'akashega. Mbwenu abanya-Uganda tibakyenga, bagira ngu kwonka shi Mukiga TV totureetera CJ Champion akatushoboorora omweshongozi ogu mpaha naafa ki nawe? Okwe yoona hati nk'omu kuziika, tutakagiire omu kuziika, nk'omu presser na n'omuri ki, okwe yoona nimba niinyija kugira ngu mbayambe naaba ningamba ebigambo bakaafuna eki baayegamu. Kuba kubura kwega, hati niho ahu orikwija okahendera okagira oti reka mbiteeke omu kyeshongoro, bagyende bakate aha repeat, n'obu nkuba ntariho bagume nibashoma. Eki eki twabaire turi omu kuziika, tukaba tutariyo na Valley Music wenka. Tukaba turiyo na Nikiri, na Giovanni, na Matt Henry. Actually, ogwo omweshongozi ou twabaire nituziika, Ivan Hate. Ivan, nyowe aranyeshongorerireho aha concert yangye emwe omuri Bugongi owaitu, omu Kacwampare. Akaija na Valley Music. So noreeba obu naninkugira nti Valley Music nimumanya, atakahikire aha, so nkaba namutwire owaitu, yaija n'omweshongozi ogwo, so yaija yaatufaho. Hati ku okuba ori omu bintu by'okuziika really, kandi nooba oine, haine ebintu ebiine kutugaita nka music, still na n'eriya press conference, it was about music business, it is what I do, tinguza nyanya, so hariho ekintu ekikutugaita, then hariho ahu orikushanga student aine kuba student na teacher aine kuba teacher. Yeah man. Speed ku otairemu ey'amaani munonga okureeba ngu washohoza akeshongoro ako mpaho, oriya yareeta Kakye Katyo, iwe wareeta ngu kandi akashega. Speed ku otairemu ey'amaani munonga ekyo mpaho. Speed abeshongozi abarabe batakuza kugibaasa, hati na n'ekyo manya nanyiga nimbaasa okukishazamu. Ekyaki? Eky'akashega, ndeeta ekindi. Barabire nibakuteera embooko bakagira ngu wakwataho egyo nitugishazamu. Nibagishazamu kurungi munonga. Hati eki ekyeshongoro speed eine kuba nyingi industry. Okay. Kubanga industry yitu ya Burengyerwa Izooba eizire yatandika okwiruka. Okay. Hati nkaitwe abashomesa omu industry egi, noraara otererize ebintu byawe. Okay. Omanya ngu industry hati waraara oshomiise abaana, wabaha homework, nkyakare bukiza kusheesha okiba noreeba Mukiga TV oshanga industry bagarukire bagicurika. Hati Orasha. Hati nikyo kyokureebera speed ebaire nyingi. Okay. Nobyama omanya ngu industry oriire eri eti, buza kusheesha oshanga yahindukire. So baheza kubura kwetereeza, akashega nitukashazamu nitureeta ekindi. Mukiga TV niyo okureeba, twine CJ Champion. Yeah. Kandi omushongozi w'amaani munonga, yaagira ngu n'omushomesa omu industry egi mpaha, arimu nashomesa. Of course abantu bingi baze ngu orumbire, tinkumanya egi mpaha ni stunt, because ku bareebire ebimpaho byona byabaho. Because bakareebera Mukiga TV, CJ Champion ari na buri hamwe hoona ori na nk'ogu na n'ogwo mpaho Valley Music. Kandi oshanga hati mwija wamuteera, bagira ngu mwatandika entaro ez'abeshongozi ezi batandika eza butoosha, niki ekikugyenda omu maisho? Really, n'entaro, is it a stunt? Mukwitse nimwenda kurabyaho ebintu byanyu, what's going on? Kandi okurabyaho ki? Hati iwe noogira ngu wareeba ngu tupakiire nk'ebitookye aha motoka ngu nituza kubirabyaho? Kurabyaho bya music byanyu kwonka mukwenda kweterera omwe mpaho. N'akashega. Hati CJ Champion, na n'obwo ari kugamba mbwenu ebintu nk'ebyo mpaho. Music aho niho eratamburire. Egi tekaaba stunt really. Naanagizire nti abarakireebemu angle egyo nibaza kumissinga point. That is number one. Ekya kabiri, student takubaasa kuza kweteerana na teacher really. Nanga students ku wamuhaire work, yagikora kurungi, yakura, yoona yagirabaho watwitima. Because akateera ekyeshongoro kakye katyo, ekyeshongoro kyahitinga. Nja ku wakireebire wagira oti hapana, I can't accept that. Can it happen? Can it happen? CJ Champion, bagambire abareebi ba Mukiga TV. Can it happen? Kanshi? Hati noreeba naanakugizire nti Valley Music nkamumanya atakatiire kakye kati. Abandi n'abo abeshongozi bakuruga Ntungamo. Takagira abantu ngu abampa nyina kubijaho kakye munonga. Ba Kakyere. Robros niwe akubamanya boona. Maana n'abo abu wagira ngu noija kugaitaho still nakyo ekiguruupu nikyo kikuba kiri kimwe. Kare tugire aba Ntungamo. Na n'aba Ntungamo boona ni ba Kakyere. Na n'aba Ntungamo ndeebire bari slow. Oba n'okugira Ntungamo ni hare. Okuruga nkahe? Ni hare namba. Mukiga TV niyo okureeba, twine CJ Champion. My name is DJ Nelson MC4 wali aha kamera, ningambira Relax Suites and Apartments bari omu rurembo rwa Mbarara, wariga River Rwizi. Of course, waaba ori omuri Mbarara, aha ruguuto rwa Katete. Wahika omu katawuni aka Katete aho wariga River Rwizi, hariho nibagyeta Relax Suites and Apartments, biine oburaaro, biine ebyokunywa, biine ebyokurya, DSTV, buri kimwe kyona ni kirungi munonga aha Relax Suites. Nahabwekyo obaasa kuba nohikaho ofune ekintu eky'omutindo ogw'ahaiguru munonga. Ebiro by'okwezi 30 omu kwa mushanju, turaza kuba turi omu rurembo rwa Mbarara ahari Boma Grounds tukwirukangirira eki barikweta okusevinga nari shi okutaasa obutonde obwa River Rwizi. Nahabwekyo mwije mubeho, abahuumuriza bakiteiremu esente kandi mwije mwigure kits, kits 20,000 gyonka, mwije buzimazima ngu twakora ki? Twasevinga River Rwizi. Munywani wangye arikutureeba aha Mukiga TV, CJ Champion niwe twine eshaaha egi mpaha buzimazima. Shana nkwijusye nti wayenda kutaayisibwa aha Mukiga TV, enamba ezo ziteereho, noyenda kuranga naitwe, teera namba ezo mpaha buzimazima turange naitwe business tuhikire abantu omu maisho. So CJ Champion niwe twine, omwana wa Sheema. Nareeba ngu okuruga Mbarara okuza Ntungamo ni hare munonga. Badange. So, ogira ngu n'aba Ntungamo ni ba Kakyere? Categories nibenda kushushana. Okay. Ntungamo abeshongozi baayo bainemu okujabirira jabirira, noreeba batakutereera. Ndeebire hati na superstar waabo baine Top Shatta, Nyine Obusaasi bwa Rukundo. Hitmaker wa Ntungamo. Na Naso, na Naso, Sovato na Naso. Eiziina rye tinkurimanya kwonka noreeba nawe takutereera. Kandi kankubuuze. Kandi obwe ngu niwe obeesigire. CJ Champion, kawateera muso, kawateera aha mutwe bannange. Ki ekigenda mu maaso? Ekiniga koyizire kingi munonga. Tinyine kiniga. Hati because twagamba Ntungamo, hariho ebishongozi bingi munonga kuruga Ntungamo. Abinkumanyaho, just abinkumanyaho, onkurora nayeta Juice wa Ntungamo, Emily Kikazi. Abandi abakuruga Ntungamo, hariho Kajara Boy ni Ntungamo. Ni Juice, nokakasa ngu ni Juice? Just nikwo nkuhurira kwa. Oshanga ni nk'obushera. Aha nitwijukaho Medotex Americana, Kajara Boy niyo ni Ntungamo. Abinkumanya bakuruga Ntungamo. Hati Americana na Kajara Boy iwe noreeba nibigiita. Nakugira ngu hati ori Kajara Boy. Hati kandi ori Americana. Hati kyenyini niki? Tinkumanya buzima. Niko akajabiro kokugamba ako mpaho. Emily Kikazi, the Juice wa n'ondiijo wa Ntungamo aho. Tinkubamanya munonga, mpaho nibo nkumanya buzimazima. Hati wakwata nanka ogwo Emily. Tibariyo bingi. Wakwata Emily Kikazi, wakwata Kajara Boy. Kandi okabagira ngu na naso, ngu niwe senior waabo. N'otazaara waabo guy. Ngu niwe top shatta. Niwe top shatta waabo. Hati nyowe nimba ndi omu ofiisi yangye ndeeba nibandetera ngu abaruga Ntungamo, ogu niwe yaabajwekyera. Ngu abaruga nanka egi, ngu ab'omu tawuni omu. So naanye omu kutereeza kwangye ngiraho ndeeba ngira nti, nk'omushomesa, nti Ntungamo ka bari kubi. Konka obu turiho, nibiija ku. Hati iwe banza opime oreebe Greater Bushenyi owaitu okwo oreebe. Greater Bushenyi hariyo baahi? Industry yoona niyo eri. Hariyo eya Western Uganda. Hariyo kutandikira ahari Jaja Rasta Charles, n'owa Bushenyi. Sister Charity. Greater Bushenyi. Shema actually. Hariyo ogwo omweshongozi nawe arimu okujabirira kukye. Ogwo omweshongozi w'amaisho Giovanni. Engineer Giovanni. Nawe nituza kureeba amaisho ago nago tuza kureeba ahabw'enki gatakumuyamba. Konka n'owaitu nitumumanya, nitwija kumutereeza. Hariyo ondiijo, hariyo n'omunyankore, hariyo na n'ekindi ky'amaisho kya Pretty Mark. Pretty Mark ky'ebyisho bambi. N'okugira ngu kiba kiine munonga Giovanni. The prettiest girl around the town. Oba ni kinyanya. So nakyo noreeba nikiteera. Nikyeshongora gye. So industry eri Greater Bushenyi guy. N'okugira ngu challenge eriho, mbe nimbuuza Rasta Charles nti egi oru orwanja oruri omu industry, na n'abandi ab'okugamba ebigambo bingi omu industry omu, ka nibabaasa kuba, ka nondeebukira ngu industry nk'ekyapa kyaitu babaasa kuba bakiibire batugurize. Aba abantu abaturimu barugire hi ka tutakubakyenga. Rasta Charles yangira ngu ekyapa takumanya ahi kikozire ki. Ahi kiri. Naagiramu okwerarikirira. Naagira nti hati waara Rasta takumanya ekyapa kya industry. Ahi kiri. Nayo point ngira egyo reka tugiteeke aho nayo twije tugisharire amagyezi. Yeah man. Ahabw'enki nonda kuharampa munonga abeshongozi? Niki? Ngu hanu nonda kushomesa. So hatiya twenda kureebe, Robros being that wagira ngu niwe chairman nari CEO w'abantu abaki aba Kakyere, yaaza kureetera abo mpaho aba Ntungamo. Nooza kubashomesa ki? Ninza kubashomesa music kandi nkabashomesa okuhinga ebitookye. Niki eki bakukora ekitashemeire eky'okuza kubegyesa? Okweshongora gye, kuhandiika music, okubaorekyerera studio enungi ziri nkahi, okubeetera ba producer bakagamba nabo, okuguza music aha internet bakafuna esente, na n'okwetega okureba ngu music baakora yahika aha mutindo. Okay. Kare buzima. Titukwenda tubasige munonga. Ba Kakyere abo mpaho. Ninkira n'okubagira nti bafune endangamuntu. Ruhanga yaabayamba bafune na passport. Then barinde nyowe Mister Connection ndiho ninkubateeraho paasi. Kandi ogwo n'omutima murungi buzimazima, waaba kubaconnectinga, ekyo mpaho ni kirungi, kutari okubazaara bazaara kandi okanga kubaconnectinga. Very good. Now, iwe CJ Champion, na Ray G nawe wa nkahi? Ray G nawe n'owa Greater Bushenyi. Nawe n'owa Bushenyi. Kare. Twenda tureebe iwe Champion. Kandi ka naakugira nti n'Omunyankore nawe naaruga okwo. Nyine ntamanya eky'okumanyisa. Niwe waanogamba si nanka Ray G. Yeah. Okay, very good. Mukiga TV niyo oriho kandi twine CJ Champion. Ayongyere osubscribinge, ocommentinge, olikinge, osharinge, enshonga etambure maridadi sana. Obushega twabuhurira, nanka obuceere twabuhurira, nabo boona twabahurira. Iwe CJ Champion noogwa nkahi omu burengyerwa izooba, nooyepimira nkahi, noogwa nkahi, ori nkahi? Ninye champion, bad man, real man, tindi fake like you. Shema musical prince, a musical champion. When me say a bad man, myself a real general. Bad man, you done know. Ori champion. Hati iwe gyenda ogume nookaplayinga, nooza kufuna answer y'ekibuuzo eki wambuuza. Ori champion. Yeah, man. Ba champion bataahi baawe nibo baahi? Titurimu bingi. Because answer nagifuna ngu ori champion. Mbwenu twena tureebe bo ba champion nibo baahi. Because na bakakyera abampana nabo baine okumanya, bakashomera na Mukiga TV, bakamanya nti oriya niwe champion, nari shi category ya champion niyo egi mpaha. Titukabiire bingi, titukakanyire babe bakikwatsire ahari nyowe. Twombeke n'abandi. Yeah. Nk'oku orikuhurira nti Kampala hariho ba big three. So hati kandi hati na kunu habaho ba champion. So ba champion abo mpo nibo ba. Hariho n'ab'okumisusinga ekigambo champion omu. So nibo baahi abo kandi? Ba Nicky Likembo. Nicky Likembo naayeyeta champion. Okukyeyeta tikimanyisa ngu nookiba. N'ondiijo. So na Nicky nawe aine kwetereeza. Okay. Akishome. Oba ekigambo champion nyije kubanza nkimuteere omu Runyankore. Noobaasa kushanga nakyeyeta atakukyenga. Yeah. Okay. So okuba champion oine okuba nokora. Mpuriire na gundi na president wa Bakakyeri Robros nawe akeshongora ekyeshongoro bakindetiire mbakyeta champion. Nibakikwetera bureetezi iwe tokukironda? Nyine team. Mbakyeta champion. Naagira nti okay. Ekyo nikiba nikigaruramu amaani kugira ngu nawe nayegomba. Okay. Okuroota ni kirungi. Kugira ngu oruge omuri Bakakyeri kubanga oze omu ba champion. So mpora mpora nooreeba abaana bariyo nibeega. Yeah man. Omuntu okuba champion aine kuba naakora ki? Okuba champion, iwe reebera ahari CJ just. Mani nza kukureeba eshaaha mpaha, ntakumanya ebi wakozire okuhika ahu ori. Oine kweshongora, first of all. Okay. Ruhanga yaakuyambire okashanga yaakuhaire eiraka, oine kurikozesa kurungi. Okay. Na waatunga emigisha, nayo oine kugikozesa kurungi. Oine kukwata gye the people who are assisting you. Oine kurespectinga abantu, oine kurespectinga media nk'egi, nka Mukiga TV. Oine kureeba ngu buri omwe noomuheereza what they deserve. Yeah. Yeah, kubanga tokagira ngu abantu obateeke aha rurengo rumwe, then ngu obwo waaba champion. Okay. Itwe business ei turimu n'eya competition. Mazima. Ebyo eby'okwija ngu turi aha rurengo rumwe, ekyo eky'abeshongozi nakyo baine kukimanya. Baine kumanya ngu harimu ba champion, harimu ba kakyeri, harimu ba nkahi. Ekyo it is an obvious thing. Okay. So twena twine kurwana, buri omwe aruge aha idaara eri ariho, ayeyongyere ahaiguru. Yeah, champion n'omuntu arikuba ari focused, arikureebera hare. Kutari kugira ngu nooreebera aha mahembe g'ente, omanya ngu waakiteera kyahwayo, okitemba gundi egi tawusi, kugira ngu bagishare ebeeyi, wahikaho Kampala nabwo oreeba ngu kyaba eky'akabi. Oine kureebera hare. Nakucenga. Yeah, man. Kabisa. Mukiga TV niyo ori omwana wa mama, MC Forever rya kamera twine CJ Champion. Straight away from Sheema Kacwampare. Ekyeshongoro ekikuse nikitambura bakeeta n'akashega. Akashega. Gyenda aha mutimbagano gwa YouTube aha CJ Champion, is it? Yeah, CJ Champion UG. CJ Champion. Hoona hoona. YouTube, Facebook, Twitter, Instagram na TikTok. Mazima. Yeah. Oine akeshongoro kawe aku okukira munonga munonga kariya akeshongoro akaki? Champion, bakeeta Champion? Disco, disco, disco. Yako. DJ tera disco, tera disco. Say yeah, yeah. Ozirete enda beat it, girl. Nzikuhereza beat it, girl. Either way beat it, girl. Ngu noyepanka but I hate it, girl. Aka keshongoro. Ego, ninkakunda. Aka keshongoro. It is a very special song. Mazima. My very, very first time okukyeshongora, nkaba ninkyeshongorera President wa Burundi, His Excellency na First Lady. The very, very first. Kubanga ku naaherize nti kuruga Burundi nibwo obu naakishohoza. Video nkaba naagitungire, kwonka ntakakireleasingire officially. Nkabanza naakyeshongora okwo, naakyeshongorera aha function eriho President w'eihanga eryo, naagaruka naakiteera n'aha street jam, still in the same country, Bujumbura, Burundi. So it is a very special song. Kandi ku naaherize kukyeshongora, President na First Lady banteerera omu ngaro, naahurira kyanshemeza. Yeah man. Nkahurira naayenda, there is a special feeling I got, kwonka bakaba bandi hare, na n'amahiga gari mingi. I know. But maybe one time niinyija kufuna chance. N'ekyakabi kiine vibe. Kiine vibe. Omusigazi ogwo bamweta 2256. Nomumanya? Nimumanya. Oba hati we naagwa nkahi we? Nawe aine kuza omu studio. Aye? Naagwa nkahi aho omu ba champion yakireyo? Truth, ariyo naija mpora mpora. Ariyo naija mpora mpora. Kabisa. Omanyire ebyeshongoro byeye biba biine vibe nk'egyo mpaho. So nkahurira kyanshemeza, ekyeshongoro kiba kyankwataho mpurira kyantaho. Nawe nayegomba champion. Nawe nayegomba champion. Kandi amu naija. Nyowe okusinziira oku nkumureeba, nawe tari kubi. Truth. Ayongyeremu amaani. Big up na Ford nawe omutwe gwe nigukora. So bongyeremu amaani. Bagaruke omu studio. Manya music, ninkira kugira abeshongozi nti mugyende omu studio. Mbaire ningira nti Matt Henry gyenda omu studio, T Paul gyenda omu studio, gundi Truth, bagira ngu ndiyo ninzoreya. No, abo nibaba bakikyenga bakicurikire. Nyowe nimbayamba. Kubanga oba oteera tune ekarabaho, oba eteera aha kishengye, still nooba oine kugaruka omu studio. Shana wo music waaba otakugitwara nk'ekintu kiri serious. So, bagaruke omu studio batuhe music. Yeah man. Ekyeshongoro kakyo, ekyo kyo kyana nk'ekyo akashege eki mpaho kikoriire nkahi? Because ekyeshongoro ni kirungi. Ekyeshongoro kikozirwe Vad Beats. Vad Beats nkakora nawe Omudarasini. Vad Beats akakora ebyeshongoro bya Bebe Cool ebi ebiri recent, 'cause right now ari aha Gagamel Records niho akukorera. Big up on yourself, Vad Beats. Ni munywani wangye ntwire ninkora nawe. Akakoreraho na Omega 256, ebyeshongoro byeye byamureesire. The first, I think two, Ninteerwana na Weekend. He's a bad man producer nawe ari Kampala. Kwonka kirimu na n'omukono gwa Alpha Music, because niyo naakwatiire amaraka. Then nkagaruka nkakyohereza Kampala. Vad Beats akakompozinga. Nooreeba eki naaningira nti, this is actually also a lesson. Idea ekaija, naateerera Vad, naamugira create a beat, oginsindikire aha internet. Yaakisindika, naagyenda omu Alpha Music, naateerera Bruno Beats, yangira you come. Naaza omu Alpha naakora, naakwata amaraka, na n'omutsigazi nibamweta Country Boy, ari aho aha Alpha Music, twakwata amaraka, ku twaherize kugira ngu Vad Beats niwe yaabaire akitandikire ekyeshongoro, kandi arikubaasa kukimariiriza, naagaruka naakikwata naakyohereza Kampala, yaakimariiriza, yaakigaruza Mbarara. So tindeetaagiise kugira ngu mbanze nze Kampala, kiija kandi abantu baakikunda. Bakikunze, kitrendinga aha social media. Ebyo byona byona ebi naagamba, bikatwara nk'omu runaku oru. Rumwe. Nikireebeka speed manya nikyo twagamba eka eri ey'amaani munonga. Hati twayebuuza kireebeka haine ekigyendererwa ekyabaire kiri behind. Anyway, kyona kyekiri kijja kugwa. Kwonka Mukiga TV niho buzimazima niyo okureeba. My name is DJ Nelson once again. MC Follow niwe ari aha kamera, twine CG Champion. Kwonka turakye kuba nituteerateera kuba nituhendera. Tukaba nitukagira aha mirimo egitari gimwe na gimwe. Twaba nitwenda kwebuuza ekibuuzo nti, Okureeba ngu omu noyetwaraganya oba mu burungi oba mu bubi omu music na Valley Music, ahabw'akeeshongoro ako mpaho akashega nawe na katyo katyo. Na n'ondiijo ku yaakurugayo omweshongozi, katugire nka Shai Shai UG akabatoringa na Omega 256, nari shi ondiijo weena omweshongozi araba ari okwe mpaho. Eki mpaha nikigyetwara nkahe music, nikigigaitaho ki nari shi nikigisharaho ki? As long as baba batakurwana, Shai Shai yaaba nayetwaraganya na Omega, it is okay, baba batakweteera bikonde. Music, as long as baba batakujumiirana ebigambo, kyonka bakakoma aho. Nyowe okushaba kwangye ninga eki naakubaire nindeeba n'okugira ngu beshongore. Nawe oine message, Shai Shai yaaba aine message yakwenda kuheereza Omega, ku araateere esimu ye yaabura kugikwata, agyende omu studio. Abange. Abakunda studio. Ateekemu message, agyoherereze Nash na Omega. Tufune vibe, tunyumirwe because nyowe naaba ninkwata music, ebigambo nimbipackaginga nimbiteeka omu music. Nikibifuura musical. So abantu babyembracinga, bazina n'okuzina. So me I think that is a healthy competition. Yeah, so as long as tibakweteera bikonde, tibakunanka shagama, that one is not good. That's the way to go. Yeah, beshongore. Yeah, bareke na no, this is not a gospel industry. Aba gospel barimu beshongore ebyabo. Then nitwe ab'okwenda kubiisanya omu ndongo, batureke. Yeah, man. Nooreebaho reluctance omu kweshongora, abeshongozi basitami munonga, abeshongozi, ekintu ekyo kiri kita? Abeshongozi bagwejegyeire. Nikyo ky'okureebera mbahembiremu omuriro, bayekanga. Mazima. Bagyende omu studio beshongore. Yeah, man. Babiisanye. Because by the way, nikyo ningambira abantu okutuhurikiza aha radio ya UBC nti nituba twine nka za celebrity news. Oronde eki oragambeho pa kibura. Kwonka hati we have been forced kureeba ahabw'enki CJ Champion nayetwaraganya na Valley Music. Hati egyo mpaho ebeera topic. So abeshongozi abakutureeba, nimanya nti egi mpaho nk'oku yakigamba, it is a healthy, ni kirungi eki mpa. Healthy competition. Healthy competition. Nikyo tukwenda. Nfunire n'esimu kuruga Canada bakunyebaza. Webare kushomesa eihanga. Webare kushomesa eihanga. Kabisa now, turikwenda kuba nituhendera. Nitwenda tureebe nk'iwe Champion kandi omushomesa. Omushomesa. Hariho omweshongozi wa Ntungamo ogwe mpaho, Emily Kikazi ashohoize akeshongoro. Baketa Twara Love. Bambi bakarindiriire, obutima bwakareebiremu, because nk'omushomesa ninteekateeka nti oine okuba nooraba omu work w'abaana, okaha marks. Ekyeshongoro ekyo mpaho wakireebire kiri kita? Ekyeshongoro nakyo bakinsindikira. Ka bagize ngu akikoriire nyowe. Twara Love. Ngu ntware love. Abe nagyereza iwe. Noomanya nkamaraho na Emily Kikazi obwire bukye. So yaaba okunkwatira embuzi, okunkwatira embuzi. Naagira nti owaaye. Naanyiga next. Hati mpuriire ngu anteereire akeshongoro, ngu love ngitware ngigarizeyo. Kwonka tikirabaasike. Nangwa ku noogira ngu yaanaruga nka Kiruhura ninga Bushenyi ninga Sheema. Kwonka Ntungamo. Kwonka bagyende basupportinge, baije beshongore. Tokureeba nawe message agitiire omu kyeshongoro. Twara Love. Naye atatiiremu eiziina nti CJ Champion Twara Love. Message nyowe ndeebire barayiija. So hati love, of course, ko receivingire, are you ready? Wagira nkihereze marks. Nyine okihe marks kwonka kandi before giving it marks. Ninza kugyenda ninkihurikiriza kurungi. Tukihereza marks. Na n'abandi bagyende bakihurikirize, buri omwe akiriratinge okweye. Yeah, man. Of course. Nk'oku akusindikire message love, are you ready to reply okugigarukamu? Twara Love. Tinkubaasa kugarukamu abeshongozi ba Ntungamo batakarugire mu seminar. Reka tubanze tubatereeze then tureebe. Kwonka bamuhagire ekyeshongoro bakihagire. Yeah. Okay. Ni beshongozi ki abakureeba bakwise bariyo nibaija nk'iwe CJ Champion kandi omushomesa? Hanuya? Hanuya niho turi. Abeshongozi boona betereeze guy. Buri omwe agyende omu studio akore music. Tihaine abakwise nibatengenena? Bagira nti we hati yayongyeramu amaani ogu mpaha naakukiteera. Bagyende omu studio beshongore. Okay. Yeah man. Turikuhendera. Kuba nyowe ndiyo nindeeta music. Naabagira nti bantabura n'ekyo ninza kukishazamu. Nindeeta ekindi. I know. So na video ninza kugikora. Ndeebire okushaba kwaba kwingi. Okay. Na video ninza kugikora. Na n'ebindi nibiza kwija. Twine ebintu bingi by'okutereeza. Ndi haihi na kufuna certificate y'ekibiina kisya eki ndiyo ninregisteringa, nibakyeta Abasinzi Tumanyane. Abange. Ninyija kuba ninkwanjurira team. Omuramwa n'ogw'okugira ngu okusinda mukayombagana omu industry egi. Okukora ki, bwasheesha tusaasirane. So Abasinzi Tumanyane Association nayo neija kwija, egyo emboozi niinyija kuba naagibareetiire. Kare buzima. Za kugitebeekanisa kurungi tugirinde. Ekintu kitambure. Ni bingi ebi twine kukora. Twine kubikora kandi itwe aba Mukiga Ogu omwaka cabinet neija kushohora. Itwe aba Mukiga TV. Ndeebire nibanshaba munonga ngu ekibiina kyangye eky'Abasinzi Tumanyane, ku mbaire ninkihandiikisa, ndeeba nibanshaba munonga ngu aha team nteekeho facts z'amaani. N'omusinzi ruranganwa. Tiine, ngira nti, ngira niinyija kumucondooza ndeebe. Tureebe oku turashomesa abasinzi bakatereera omu industry. Ni bingi. Okay. Yeah man. Kare, twakuramutsya munywani wangye arikutureeba kandi webare. Dan MVP oribayo? Ogwo we nagwa nkahe? Munywani wangye Dan MVP. MVP nawe n'omushomesa wa industry. Barimu omwe abashomesa baingi. Barimu ba MVP, barimu ba Tariki. Konka MVP aguzire naateeza embooko za waya n'ebyoma. Okay. Abaana MVP ogume obateeze ekibooko z'ebiti at least. Mpora mpora. MVP naateeza waya. Mazima. N'omushomesa n'omukambwe. So, konka boona nituba nitubeetaaga, harimu aba student baine emitwe egumire. Nikyo kureebera omurimo ogu MVP aba arikukora, ba Tariq, beyongyere bateere ekyoka bashomese industry. Mazima. Yeah, man. Now, mani, nitureeba ebyeshongoro byawe by'okushusha kukoresha omusinzi, omusinzi. Ahabw'enki omusinzi? Nonywa amaarwa nosinda munonga, niki? Abasinzi nobakunda munonga. Abasinzi, niinywa ebyangye nabo nibanywa ebyabo. Buri omwe naasinda ebyeye. So buri muntu n'omusinzi, buri omwe naaba aine ebikumuteera. So konka n'okugira ngu batakirenzya. Okay. So. Hariho akeshongoro katambura kata ako mpaho, ak'omusinzi. Onteeremu haragi ya supa, emboozi y'abasinzi, noonywa ebyawe niinywa ebyangye, CJ ebyangye Bruno ebyawe. Harimu ab'okunywa haragi, harimu itwe ab'okunywa amate, harimu ab'okunywa soda, harimu ab'okunywa amaizi. Buri omwe eki akunywa nikyo kikumusinga. Noonywa ebyawe niinywa ebyangye. Aya basi. Nitwenda kukwebaza munywani wangye owaaba natureeba kuruga ahi twatandikira kandi wakora kurungi. Nitugamba nti yongyere osubscribinge, ocommentinge, olikinge, osharinge. Mukiga TV turi aha Twitter, turi aha Facebook, turi aha social media platforms zoona ziriho, turiho. Kandi yongyere otukunde kandi enshonga etambure maridadi sana. Omuntu nayenda omuziki gwa CJ Champion, nayenda kureeba akeshongoro ako mpaho akareetsire obuzibu, mwana wa maama, akashega, gyenda aha YouTube. Aha YouTube, CJ Champion UG. CJ Champion UG. Yeah. TikTok. Ninga iwe za internet otemu, actually na n'omu all streaming platforms, Spotify, iTunes, Apple Music, TikTok Sounds, bagyende kubanga ku bakuba barize okwe, hati nyowe nimba ninfunamu akasente. Okay. Yeah, man. Yeah, man. Very good. Ka tukwebaze kandi tugende tubwebare munywani wangye. Bingi nituba tukubikureetera ebikwata aha music ya industry na n'enshonga ezitari zimwe na zimwe. MC4 ari aha kamera, my name is DJ Nelson. Ka tukwendeze orunaku rurungi, Mukama Ruhanga akwebembere, guma n'obusingye, bye bye. for Mother Nature. Lace up your sneakers and join Abahumuza Development Group as they present the Save River Rwizi Marathon 2023. This highly anticipated event will take place on Sunday, July 30th, 2023 at the beautiful Mbarara Golf Course grounds. Are you passionate about sustaining environmental conservation efforts? Then this is the event for you. Join us as we run for a cause and raise awareness for the conservation of the River Rwizi. Our river, our responsibility. To participate, simply purchase a run vest at 20K. Don't miss out on this opportunity to make a difference and show your support for our planet. For sponsorships and more, contact us at 0776 232 422 or 0756 736 836. Save River Rwizi Marathon 2023 is powered by NBS, Taso Butonde, Ministry of Water and Environment, and Mbarara City.